tëë ci da̱k. Ci Lɔw rɔ nyɔk ɛ da̱k. Canɛ bä rɔ̱ŋ kui̱ rööl Buny. Bɛ ŋun mɛ näk na kä South Sudan bɛ na bɛ nyɔk ɛ näk. Ɛ cäŋ ram ya ci rɔ tɔ̱w ni rööl Buny. Ŋut ɛ run bi ja̱ŋ bi jiäkni thi̱n ɛ bɛ ji̱ näk. Kuɛ kɔn ca kɔn defeat kä politic kɔn Nuäärɛ. Ca kɔn ni jakä banɔ näk kärɔ̱dan. Ci gua̱n tɛɛr ca kɔn jakä banɔ näk kärɔ̱. Mi gɛy yɛnɛ. Ɛ mɛn ci tuɔɔk dhɔ Nuäärɛ. Ɛ gɛy jɛ ji̱n bɛ rɔɔn. Ɛ bia bi raar kä la video bi na bi jiök i̱ ciɛ thuɔ̱k kɛ a kac. Keep going. Lam jathin. Ɛ message mi go̱o̱rä bä direct ni jɛ kä ji̱. Lian an ci tuɔɔk dhɔran. Dɔl na bɔ ca Kuoth ɛ cɔl. Kuoth ŋut ɛ pen ɔ ca dɛ cɔl. Mi yiee kɛ Kuoth. Yiee kɛ oxygen. Ɛ i̱ lɔaacdu. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ breathing. Kä mi Kuoth ɛ ji̱. Ba yik cɔl in Kuoth. Kɛ Kuoth ɛ cäŋ ni ɛn göök tɔ kɔn ɛn kual ɛ lat i̱ ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä. Ɛ ni ɛ jɛn Kuoth ɛn kɛɛl mɔ. Ko̱n cɛy-tan kɛnɛ Kuoth jäl kɛ kɛɛl. Ɛ raan kɛnɛ cousin dɛ. Mi cɛ lɔcdu cɛ bath. Ɛ ci wä käm ni kui̱ cɛy-tan gɔaa kɛ ji̱. Kɛn kɛ gaan ma len ti jäl kɛɛl ti ca rɔ̱diɛn gɔaa kueny kä ɣöö ni ba na thööt kɛn. Gɔaa kɛ ji̱ bɛ rɔɔn. Ba niŋ ni rɔɔdu. Gɔaa ɣöö la ni mi la ɣöö bɛ support ni kumɛdu. Cu la ni ɣöö ni nɛ ka na näk, ca na näk. Nya yuɛn malɛ. Ca na näk. Gɔaa jɛn di lar nɔmɔ. Ŋän bä ku ben kä topic mɛ ci nɛ dee nöŋ pan kä jɛ kɔnɛ Nyakim Pal. Karɔ bɛ luäŋ yɛ bɛ moc yɛ thony thony mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nyɛn kui̱ palä. Mi bäkɛ Gatluak Buɔ̱m Pal raar. Yɔ mi tëë ram mi go̱o̱r ben yɔ ben nu rɛc. Ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ mi tɔt. Ya. Thil ram bä lat di tëë mi jiäk mi bä latdɛ. Kuɔ ŋän cä lɛpdɛ cä tɔw. Kä tin daan tin jiäk diaal ɛ lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuɔ dhɔ Nuäärä. Tëëkɛ lueekɛ kɛ naakɛ. So ci nɛy ti ŋuan yaŋ lueekɛ kɛn ti family mi a yaŋ nɛ la raan ɛ kɛm ni wi̱cdɛ gatdɛ mɛ na cuël. Kɛ ɣöö la kuäthɛ kä media wi̱c ci kɛn ti cɛ kɛ ti tëë kɔn dee naŋ rɛy kuäthɛ kɛn ti cɛ kɛ ti. But cɛ rɔɔdɛ control kɛ ɣöö cɛn kɛ bi guic. Mi tëëkɛ mi nööŋ kuëth bä bäl kɛ ɣöö yɛ rɔɔdɛ bi luäŋ thi̱n. Ya jɛn ɛ te thi̱n nɔmɔ. Duŋ kɔn Nuääri. Dhɔ Nuääri mɛ däkɛ walɛ ti pa̱a̱t duël Kuɔth tëëkɛ tin mi di̱i̱t thi̱n. Malɛ, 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 malɛ cuak. Ɛ walɛ mɛ däkɛ dhɔ Nuääri mɛ ti duël Kuɔth. Tin göök ka̱a̱cni. Nɛy tin kɔn te cam kɛ riɛm nath. Ti kɛ ten mi di̱i̱t thi̱n. Kɔn mëëdan ɛ ti nɛy kä Gambɛl mëë tuɔɔk nɛy pal Kuɔth. Kɔ makan Yecu jɛ luaak ɛ pal nɛy thi̱n. Mɛ diɛn thiaani jɛ luaada. Mi cɛ wä Gambɛl ŋuɔ̱t dee pal thi̱n. Mëë la nɛ wä duel Kuɔth wä nɛ palä. Kɛn ten diaal a ti palä kun a lɛ ben dɔ cuaŋ na bi raan nɛn bɛ kac bɛ cuaŋ bɛ cuaŋ bɛ cuaŋ bɛ cuaŋ kac ɛ cuaŋ. Mɛn daan kä kɔn nɛy tëë kɔn tëë pieth kä makan Yecu guic nɛ mi jiɛk. Ci ɣä ram mɛ ŋuɔ̱t kä palɛ wala guɛ ɛ jiɛk. Mi cɛ raan ɛ guic cɛ dee wä kac ɛ lɔŋ ɛ cuaŋ ɛ. Kä wakɛ kä köökɛ la ŋa̱th la jɛy. Kɛ ciɛ jɛn wɛy ɛ ŋiɛc kɛ nɛy kɛ jɛ. Mi dee lar walɛ i̱ göök tin ci ben kä Gambɛl ɛ nöŋ ana riɛk ɛ kɛn. Cɛ jɔɔc kä message nikun. Ko̱ny cieŋ ëëdan ɛ mëë ku Gatluak la lat cia duɔ̱r rɔ tueth cia wee Gatluak cia lar thilɛ Kuoth. Gatluak kɛnɛ lar thilɛ Kuoth. Cɛ la ti Kuoth thi̱n. Duni ɣöö pal a pal kɛ na. Ciɛ jɛn pal in dee pal kɛ na. Cua ɛn a ŋi̱i̱c kɛ lezi. Kual a lar ɣöö wec thilɛ security. Ciɛ kɔn ɛ ti̱ti̱ te rol ti mɛ bɛl nɛ yɛ kɛ jɛ. Lar jɛ thilɛ wec security. Kɛ cieŋ ci wä wi̱r ɔ lät kä duɔ̱ɔ̱run bi rɔ liaw ɛ jek. Cär mi bar yɛn rɔ kɛ lia̱a̱. Ɛmɛn wä yɛn duel Kuɔth, wä yɛn duel Kuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ bar yɛn rɔ. Mëë danɛ wä na kä Nathir. Mëë wa Nathir wa yiëc. Cikɛ jiɛɛn mɛn enemy ni. Ti nakä kɔn walɛ cikɛ wä yiëc kä Nathir. Ca Nathir wä yiëc, ca puc, ca puc, ca puc, ca puc, ca puc, ca puc kɛn diaal. Jiɛn yɛn iŋu tëëdi kä liaal ɔ tuɔɔk. Kɛ ɣöö lo̱c nath ci kɛn jäl kɛɛl. Ti lɔcdan kɛ nɛy ti bäkɛ da̱k dhuaar kɛ nɛy ti bäkɛ nhök dhuaar. Ci dhɔr cɛ da̱k walɛ. Ɛŋa dee blame walɛ? Nɛnɛ dee kɔn blame ni ji̱ kumɛ. Ti cual kɛ rɔ̱ kumɛ kɛ ɣöö kumɛ mi bä rɛy wec, kumɛ mi cɛ security. Ni ɛ ro̱l ɛmɛ ti nɛy thil rɛy ro̱l ti. Dak gat mi tekɛ 18 years old mi pal. Dak kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ti kɛ life mi ti kɛ thi̱n. Ni ɛn gat mi ɛ cop kä run da̱ŋ 12 wä kä run 13. Cɛ duel Kuɔth liŋ li̱th jɛ lɛ la nhɔkä. Kä ɣän ka̱n kɛ mi nɛn kɛ gaat Nuääri kɛn ti jek pal tɔ. But gaat kɛ wayni thilɛ kɛ. Ɣöö la ka ŋi̱i̱c kɛ responsibility. Ba kɛ jiök wä län ni län rɔɔdu kä kɛ weekend bɛ rɔ lät kä kɛ part time job bɛ yio̱k safe. Kɛ run jɛn gua̱a̱ bɛ te yio̱k jɛ. Pal mi pal na kɛ 8 hour. Pal na kɛ 10 hour. Pal na kɛ 6 hour. Ni piu di di math kä rɔaadi di kɛ jiäkni di tɛthin. Ko ri̱ŋ la cuci. Wec mi bun a palä. Ɛ bi raan niɛn bɛ waŋnɛ bɛ kum. Kä lɔcdu ken yɛ kum. Guic yɛ dee Kuoth i̱ ɣöö waŋdu ciɛ kum i̱ jɛn dee Kuoth i̱ dee ji̱ lɛl kɛ jɛ mɔ dee ji̱ luäk kɛ jɛ. Cɛ ji̱ dee luäk kɛ jɛ. Ko̱ rɛydu mi thilɛ mal. Kä bi lɛpdu bɛ lat i̱ tëëkɛ mi gɔaa mi te thi̱n kä thilɛ rɛydu mal i̱ ti̱i̱ kɛ nyi̱r kɛ raan. Tëë bo̱o̱k cieŋ ŋëë kɛ pääm kɛ ŋa̱ni. Ciɛ kɛn ji̱ pek duël Kuɔth kä Gambɛlɛ. Pathɔri tëë dɛc kɛ rɔ kɛ dɔakni kɛ ŋa̱ni. Ciɛ kɛn pek. Mɛ la duer kä Gatluak ɣöö cɛ kuɛn kɛ wecdɛ mi cɛ wä kuɛn thi̱n cɛ nyin kɛ tin te rɛy lɔaacdɛ cɛ kɛ wä mat thi̱n. Ken ɛ go̱r kɛ ɣöö do̱r ɛmɛ go̱r ɣöö ba cieny kɛ dup ti gööl. Ca bi cieny kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ŋɔak. Mi ci wee cieny kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ŋɔak bi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ dak. Ko̱l dök kɛ ɣöö ram mi lar ɣöö ŋäc ɛ ŋɔak. Kɛ thuɔ̱k. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋi̱eecni rɔ kɛ thuɔ̱k. Ɛ walɛ mɛ däk ɛn dhɔran kä South Sudan bɛ da̱k ɛ walɛ. Ɛmäni ɛ ro̱l buny ɛ bɛ da̱k. Cua yɛ guic mɛ ci da̱k kä South Sudan ɛmɛ ro̱l buny ɛ bɛ da̱k Gambɛlɛ nu nan bɛ da̱k. Lat ni yɛ thuɔ̱k yɛn ji̱ Gambɛl. Kɔn cam jiɛckun diaal ka thi̱n. Security mi nhiam, security mi thilɛ jɛ rɛy wec. Cia security dee wä jek duel Kuɔth. Kɛ thuɔ̱k, mɔn a kɛ thuɔ̱k. Buny ni te Gambɛlɛ, ɛ kɛn lat kɛ tiec, ɛ kɛn kɔn jɔam kɛ pi̱u, ɛ kɛn jɔam kɛ ti diaal, ɛŋu ciakɛ jɔam ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri? Ɛ walɛ mi cieŋ ci raan lar in i̱ da̱a̱n dhiec rɔ̱diɛn mat bakɛ rɔ go̱o̱r machine. Bakɛ mun bakɛ kɔk. Bakɛ mɛ ji̱ roth naan bakɛ lel. Dee kɛn ci naan rɔ̱diɛn luäŋ ɛ jɛ. Buɔ̱nyɛ jɛ lät everything. Buny kɛ la̱t kɛ ti canɛ nyin kɔn lo̱k kɛ nyin bunyni. Banɛ kulɛ tëk kädi. Kɛɛliw ɛn ro̱l naan, ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ naan. Kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn go̱r. Banɛ rɔ̱dan bi kueŋ jɔɔk kɛɛl. Rɛydu ɛ cieŋ Kuɔth, ɛ yɛn ken wä luaak Kuɔth, rɛydu ɛ cieŋ Kuɔth. Mi ŋäth yɛn kuäär Kuɔth rɛy lɔaacdu nɛmɛ, rɛydu ɛ cieŋ Kuɔth. Ci duel Kuɔth dee min wä cieny, mi ji̱n ram mi cu lɔcdu, ci dee min wä gɛr. Mi thil i̱ ŋa̱th rɛy yieenäku, ci dee min gɛr. Kuoth cɛ i̱ ka̱m ŋiɛthu, cɛ i̱ ka̱m lɔcdu, cɛ i̱ ka̱m cuŋ pua̱nydu diaal. Kɛn diaal tɔ̱ cɛ ka̱m i̱ wä bur luäŋ ɛ kɛ. Kɛ thuɔ̱k la na wä kɛ thuɔ̱k. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ bä raar canɛ go̱o̱ri banɛ lat wanɛ kä thuɔ̱k canɛ thuɔ̱k canɛ kueŋ gua̱a̱dɛ. Cuarɛ rɔɔdan cieŋ kɛ ɣöö nɛ ɛ ŋak mɛ mɛ cɛ lat ɛ dee ɛ leny kɛ ŋut tëë di ŋuan leny na rɔɔdiɛn ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cakɛ lat ɛ company ci company mi ciötdu. Kɛnɛ ciöt company mi ciɛ dee lɛp kɛɛl mi ciɛ ji̱n the owner the gua̱ndiɛn kɛɛl mɔ dee i̱ thuk. Kɛ wec mi i̱ cop. Kɔn can rɔɔdan bi luäŋ. Area nan mi te ro̱l buny ni diaal kɔn la muc wi̱i̱ a thuɔlkɛ. Bakɛ wä thop na wä duel kunh ba muc yuɔr piny, ba muc yuɔr piny. Kɛn $5 ti ci wä yuɔr muc, muc wä känikä. Ti wä kä jiɛp ram la̱t kɛ kɛ la̱t kɛ nyin luaak Kuɔth. Ɛn ci kɛn bi wä cieŋ nhial kɛ muc. La̱t kɛ kɛ kä te la̱t kɛ nyin luaak Kuɔth. Mi tëëk mi la̱t kɛ thil service ni ciɛ ro̱l anɛ mɛ pal na duel Kuɔth. Mi tëëk pi̱w ba kɛ ka̱m raar thi̱n. Ba rɛn pɛy thi̱n, ba pi̱w pɛy thi̱n, ba property ba pɛy thi̱n. Ro̱l an nyin kɔn ku kɔn kɛ ɣöön. Ro̱l ɛmɛ ɛŋ a duel Kuɔth ci ɛ ɣöön, ɣöön ɛ kumɛ. Ɣöön kɔn ti nyin ŋuan, piny ɛ pinydan, everything ɛ pinydan. Mëëdan ɛ lɛp kɛ mɛn cɔal i̱ luaak Kuɔth nɔwä. Ɛ la̱t kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Cɛ ni thuɔ̱k ɛndɛ. Kä ni diaal ɛ pal thi̱n kä Gambɛlɛ dee thuɔ̱k. Ŋut ɛ pen ɣöö cɛ dee thuɔ̱k. But kɛ ɣöö ci lo̱c naath ciɛ kɛl. Tëëk mi te thi̱n ɛ gua̱a̱m ɔ. Kɔn can rɔɔdan la thuɔ̱k. Ɛ walɛ mɛ däkɛ ɛn dhɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ. Däkɛ ti te luaak Kuɔth i̱ thi̱n. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ ram mi la kuäär luaak Kuɔth. Mi la kuäär kumɛ mi cɛ wä duel Kuɔth la nyuur ɛ kɛɛl kɛ ni kɔ̱kiɛn. Ba ji̱ duel Kuɔth ba kɛ ka̱m kä ɣöö bi kɛn ji̱ duel Kuɔth. Ba ji̱ government ba kɛ jaak ji̱ government. Thilɛ jɛ. Luɔth kɛ ram mi te kä kumɛ ba wee jɛn nɛnɛ bɛ nyuur ba muc ɛ kɔm la kɔm luaak Kuɔth. Bɛ nyuur thi̱n gua̱a̱n dee pathɔr nyuur thi̱n bɛ wä nyuur thi̱n ŋu röm kä mɔ. Kä ji̱n ɛ ji̱ raan government wec mi bi kɛ ci ben duel Kuɔth kɛ bia yiëëkun bia wä ma̱a̱t bi tëk bi ben jek thi̱n mi ti kɛ dueerku bikɛ bä mat dɔ̱ŋ bɛ gua̱n cuŋni bɛ yi muc kɛ cuŋ. Luth kɔn ram mi thil mi lätdɛ kä kɔn. Ba luɔth ni ɛ ro̱o̱l ɛmɛ mi thil mi wec i̱ copɛ mi thil mi lätdi, thil mi lätdi kä wec in ti thi̱n. La ji̱ a kap kɛ piny kuäärä thil ram dee bo̱o̱t kɛ ji̱ run. But kɛ ro̱o̱l an mac kɛ kɛ buɔ̱m. Banɛ rɔɔdan ŋi̱eec inɛ. Banɛ rɔɔdan kulɛ ŋi̱eec idi lo̱k kɔn thuɔ̱k. Puɔ̱ny thuk kɛ thuk gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö ji̱ raan ni ji̱n thuɔ̱k. Ŋänɛ mɛ ŋa̱cɛ rɔɔdɛ thil ram dee ŋä jiö nya tɛɛn ɛmɛ lätdi jɛ. Mi ŋa̱la̱tdä bɛ lar yieth yieth la na lɛl kä mi cän lät dee raan jiö cän lɛl. Ciɛ mi la na cakɛ kä ba wä ti kɛ wal ba wi̱i̱ mä dhii kɔaŋ ba wä mä dhii tap ba wä lɛl ŋut ɛ diaal tɔ̱ bɛ lar rɔ cän kɛ cam kɛ ɣöö cän kɛ cam. Ɛ jɛn thuɔ̱k dee cä la̱r imɔ. Mi tëëk mi dɔ̱ŋ bi lɛ wä go̱o̱r jɔk mi kuɛ wä go̱o̱r. Dɔ̱ŋ tëë mi leny iŋä. Kuɔ kɔn diaal ŋi̱i̱c dhan ciɛ kɛɛl. Banɛ rɔɔdan pa̱a̱r kɛɛl inɛnɛ kɛn diaal everything bi raan a ŋa̱c. Tëë ti ŋuan ti leny kɔn rɔ kɛ rɛy tëëkä. The same thing ni nyin duel kunh. Ram mi ken wä duel gɔ̱rä ken a ruac Kuɔth ken ɛ luäŋ a gɔ̱a̱r. Cieŋ ciɛ thuk kä ram mɔ thilɛ lɔcdɛ thilɛ nhök kä community dɛ. Thilɛ mi thuɔ̱k mi dee a lät kä na. Ɛn raan tëë rɔɔdɛ kä mi bi duɔth kɛ gaatkɛ. Raan la lät ni gaatku kä bikɛ ba̱ny duɔ̱ɔ̱r bi duɔth kɛ kɛ. Cia lät ni community du kä biɛ kɔn tuɔŋ rɛy pua̱nydu. Bi kulɛ wä community. Mi thim mi cam gaatku jɛ. Ca i̱ dee jiök nɛnɛ i̱ käm ni jɛ na i̱ päl mi cam gaatku jɛ bikɛ lɔ naŋ ni kä yɔ kä thilɛ gua̱a̱p wä thi̱n. Ɛn i̱ bi gaatku bi kɔn mi̱eth. Cäkɛ ni ɛ jɔk dueelu mi ci pal, ci pal, ci pal. Dee pal thi̱n jɔk dueelu dee Kuoth la̱ŋdu liŋ. Walɛ mɛ nakä ni nakä kɔn kɔn nuɔ̱ri mɛ nakä kɔn ŋu ciɛ wee can ciɛ wee can ŋi̱eth an can ɛ kueŋä kɛɛli. La kɔn ram ri diɛ la kɔn a ŋääth gɛɛr kɔn. Ŋääth kɔn i̱ juɔ̱r ciɛ dhɔr nan i̱ cuarɛ ro̱l bunyɛ nan. Mi ruacɛ buɔ̱nyɛ dämɛ dee cuɔ̱ŋä nɛ. Kɔn dum dum ni diaal kɔn dee buɔ̱ny dee kɛ gak dee wen i̱. Dee näk kɛ näk kɛ nak kɛ bär dee cuɔ̱ŋ. Ko kɔn ne kɔn rɔ kɔn rɔ ti kɔn ne kɛ ne kɔn ti rɛy bär ti näk kɛ nak kɛ ciötdiɛn. Kɛ pa̱a̱t ɛ wee ci thokdu lɛp ba bä lar wee ji̱n ɛmɛ lɛl nɛnɛ gɔny naan rɔɔdiɛn nyier a ram mi watɛ. Kɛ ro̱l mi lät ram rɔɔdɛ kä. Ɛ cäŋ ni Africa yɛn yɛ kɔn i̱ ben ro̱l ɛmɛ ci nɛy wuluc kä Africa dee raar ɛ wä luäŋ ɛ lät kä. Ɛ mi kɛ pi̱w di kä kap kɛ dee ru. Ciɛ ɣän mi wä ro̱l bu caŋ dee ca dee cä dee te lät kɛ wä thil lät lät ɛ ro̱l ɛmɛ dee kulɛ a puɔt kɛ what reason. Kä that rɔɔdɛ kä ni ɛ ro̱l ɛmɛ ni ɛ ro̱l ɛmɛ dee rɔ wä thäri kä. The same thing. Ji̱ raan la wi̱du a youth. Bi ŋi̱eth bi ɛ youth bi ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱n tëk in tëk ji̱ bi tëk di. Cua i̱ baŋ cuan jɛ guic bi gaat lua̱c can can a can bi gaat kɔn i̱ can ŋi̱i̱c na rɔ kɛ mi thil gua̱a̱r naŋ kɔn thi̱n. Ji̱ Israel ka ni kän tämɛ. Ci kɛn ɛ ko̱r 24/7. Gaŋ kɛn ŋu ci kɛn gaŋ territory diɛn. La kɛn ɛ pal kä wä ko̱r. Rɛy du ɛ cieŋ Kuɔth. Ci cieŋ Kuɔth ci ciöc. Cuan rɔ mislead. Ɛ ciɛ mi dee mi debate ni jɛ. Mi dee lar ɣöö banɛ jɛ debate ɛn pal Kuɔth, banɛ debate, banɛ debate. Ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi dee debate thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn ciɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ ɛ Kuoth. Ti kɔn kɛ kuth kɔn la pal kɛ mëëdan. Ɛ gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Kuth ëë la pal kɛ kɛn. Ɛ kɛn tha̱a̱ŋdiɛn cuɔth kɛ tɔ. Ɛn ni ciakɛ nɛn ɛ kɛn ca waŋ. Kä Kuoth mi ca waŋ. Mi ɛ Kuoth mi thia̱k guɔ ram ɛ dee ɛ käp kɛ jɛ. La wëë puɔ̱ny ran ŋot ɛ bä dee kɛ nyɔ yiɛth piny kɛ la tuaŋ ni kɛ. Ɛ walɛ mɛ da̱kä jɛ ɛn dhɔ Nuääri ci ɛ däk a Nuääri. The same thing mäni ɛ Gambɛl bi ɛ däk a Nuääri. Ɛ mi ci yɛn ɛ tiit ɛ tämɛ guic yɛn ɛ yɛn tin nyuur rol buny nɛn ɛ tëëk ɣöö nɛn ɛ cɛ yɛ bi jek bɛ yɛ jek run gaat guur. Kɛ ɣöö kɛn i̱ diɛn i̱ diaal ka Addis Ababa. Te kuoth kɛ na ka thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ duŋ yio̱o̱ni mɛ naŋ kɛ kɛ gaat nɛ kɔn ɛ kac kä ɣöö ba kɛk dee ba liŋ. Kɛ yio̱o̱ni tëëri wa i̱ jiön nɛ gaat muɔɔr kɛ kɛmɛ ciɛ ɣöö nɛ ba kɛk dee ba liŋ. Kɛn gaat di diaal ɛn kɔn, ɛn diaal ɛn kɔn. La ni ɛn ram mi te luel Kuɔth run ni tëëk i̱ ɛ pastor. La wi̱i̱ a ben ni piny bɛ luny ni piny bɛ wä ni dee jɛ bɛ mac käp. Kɛ ɣöö kɛn Kuoth a la di cu rɔɔdu gaŋ. Mëë cuŋ mëë dan in dhɔran ni wal in dhɔ Nuääri mëë la ya jal kɛ ciök ni. Ciɛ wä la ŋa̱c kɛ gan ŋak mɛ näk na mi can rɔɔdan bi nyoth ba ŋa. Message de jak per. Ɛn ilibu du. Kɔn ji̱ ka luak bum ɛn ti riɛk ni. Mɛn ben gua̱n di̱i̱t cä jɛ kä ŋa̱t idu. Gua̱n di̱i̱t cɛ bä kuecɛ. Kä cɛ accept kui̱c mi ci ŋäcɛ kä request. Kualɛ kui̱c mi internet ɛ kiɛ ŋun ta̱a̱ tuɔɔk. Nɛnɛ ɛ kɛl min ɛ gak. Ji̱ kua cancel bi kulɛ nyɔk nɔnɔ. Cɛ lo̱k gat kui̱ rɔ nyɔk ɛ jäŋni. Nakä jɛ bi ben thin bi ben riet ɛ pucä. Nakä jɛ. Kuɛ jɛ ŋu lat ni ɣöö di i̱ gak raar di i̱ lɛ. Nyɔk rɔ loc raar bi kulɛ luny jɔk yɔ. Dee la ji̱ wä ni di i̱ bä lɔk kuɛ jɛ ni bi rɔ kueth jɛ. Wee nan cɛ kuɛn ɛ Gatluak ɛ jɛn la duerä, but kɛn ɛ lar thilɛ Kuoth. Video de cɛ guɔr kɛ liw. Cɛ lar Kuoth nɛy de gɔ̱a̱rä kɛ yuaŋ kuanɛ i̱ kɛ mal taapni. Wanɛ rɛy Baibol kɛ liw banɛ wä rɛyde nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ yɛ kɛ nɛy riet kɛ rɔ rɛy jiäkni. Cua Baibol kulɛ gɔ̱r kɛ tëkdiɛn kɛ ta̱a̱n tëk raan. Kɛ ɣöö bɛ rɔ bi ram bi rɔ kulɛ wä gɛr kɛ jɛ. But cikɛ rɔɔdiɛn gɛr cikɛ nɛy ti gɔw. Ɛmɛni ji̱n di rɔɔdu gɛr ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ bi ji̱n ram mi gɔaa. Ciɛŋ rɔ nia tɛɛr. Run tëë kɔn tëë ci wä. Kɛn ruɔ̱n walɛ mɛ ci bikɛ tɛ̈ dɛɛk rɛy tëëkädä. Ko̱r a la rɔ a gɛɛr rɛy tëëkädu. Bi lɔcdu bi lar ɣän puɔ̱nydɛ ban ɛmɛ ba päl, ban ɛmɛ ba päl, ban ɛmɛ ba päl. Ɣän tëë ti ŋuan ti cɛ päl. Ala ɣän rɛy tëëkädä. Mi tëëk ram mi ta̱a̱ kɛ gak jɛ cɛ päl. Ko̱ thil ram na thil gua̱n tɛɛr. Cɛ päl cɛ cieŋ ala ɣän cɛ rɔɔdä nhɔk ala ɣän. Ko̱ ji̱n mi ci rɔ nhɔk bi kulɛ tëë mi gɔaa bi la̱r rɛy tëëkädu bi luäŋ rɔɔdu. Mi ti̱i̱ kɛ nyi̱r kɛ raan lar yɛ ŋak mɔ nyiir yɛ ti̱i̱ kɛ riɛk ji̱n ti̱i̱ kɛ yiëë gua̱n jiäkni. Ɛ thilɛ cɛ itɛn wä diɛn mi dee ben gölä. Ɛ nya kuël malɛ. Tëëkɛ ti la woc rɛy tëëkädu ci dee min tekä kɛɛl ɛ ti thi̱n wal. Bi te thi̱n tëëkɛ wal ɛ ti thi̱n cɛ jakat kui̱ rɔ cɛ. Ji̱n ɛ kä ji̱n ɛ bäni kualɛ kui̱c mi bɛ lo̱o̱k ɛ jɛn bä kulɛ kui̱c. Kä cɛ dee gɔaa di nɛmɛ. La ti la gɛr i̱ tëë kä rut cieŋ wä duun ti thi̱n. Mɛn bi rɔɔdu lar kä ɣöö bä rɔɔdä lak bä cäŋ ala ɣän kɛ ɣöö ji̱n bi rɔ kɔn nhɔk bi ram mi dɔ̱ŋ kulɛ wä nhɔk. Mi thil li̱th nhɔk rɛy tëë kädu ci ram mi dɔ̱ŋ dee luäŋ nhuk. Kä gua̱a̱th nyuuri du mi lo̱k jɛ nhɔk ni gua̱a̱th nyuuri ram mi dɔ̱ŋ ti kɛ riɛk. Ɛ jɛn ciaŋ a tekɛ ciaŋ kuuthä. Ciaŋ kuuthä a rɛydu. Mi thil i̱ unity rɛy tëë kädu mi ti thi̱n kɛɛl kɛ na thilɛ gua̱a̱th dee ji̱ naŋ thi̱n. Ani ciaŋdu mi la nhɔak kɛ wä bi na ben kudu bi kudu ciɛ wä nɛ ji̱n bi na bɛ mi̱eth. Ko̱ra mɔ mi̱th ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n.